wari Natal man bandu kerina kam kekelengan kami ijapape kam ringan. Ibas paksa enda si benaken me kebaktin Natal keluarganta. Arah perayaan Natal enda tetap kita meriah ukur di tengah-tengah jabunta. Mari dage si benaken kebaktin Natal keluarganta ibas paksa enda. Kebaktin Natal keluarga enda ibenaken ibas gelar di bata bapa sin jadikan langit ras doni. Ibas gelar anakna Yesus Kristus ras ibas gelar kesah si badia. Perkuah ate ras dame ibas di bata bapa nari. Ibas gelar anakna Yesus Kristus ras ibas gelar kerembakan kesah si badia. Ras kam kerina gelah. Amin. Icidahkan Tuhan mekuasana ilebe-lebe mata kerina bangsa. Kerina doni pagi ngidahsa Tuhan engkelini bangsana. Mari si puji Tuhan ras kita rende ibas kitab Dendenta nomor 114 ayat si pemenang. Mari ras kita ersada ibas pertoton ertoto kita. Bujur isahkan kami man bandu o Tuhan, sebab banci dengar kami kerina anak-anak du i tengah-tengah jabu kami, ngerayakan perayaan Natal. Kam Tuhan tetap si masu-masu keriahan ukur kami. Ibas ngalo-ngalo, bagepe ngerayakan ketubuhan anak du Yesus Kristus, ibas pusuh kami, bagepe ibas keluarga kami. Ermulia kam Tuhan arah kerina kegeluhan kami, gelah kerina si ilakokan kami pe, tama pujin man kemuliaan gelar Tuhan. Sebab reh kami ngendes man bandu, ngatakan bujur, dengan midu pengaleni dosa, ibas gelar Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. Sepak sana kita nagani lilin Natal. Ibas nagani lilin Natal enda banci sisikapkan telu lilin. Sada lilin si nagani sa bapa, si peduakan nagani sa nade, si petelukan mewakili anak. Mari dage ras-ras kita rende muji Tuhan. Ibas kitab Dendenta nomor 135 ayat si pemena iherta nagani lilin Natal.
guna dengkahkan kata di bata ras kita retoto. Bujur isahkan kami man bandu o Tuhan di bata Bapa kami, siringan ibas kini rajan surga. Puji-pujin ras pengatakan bujur isahkan kami man bandu, sebab kam tetap si erkuasa, guna ngajari kami, bagepe guna ngaturkan kegeluhan kami. Sikap kami kerina anak-anak ndu, guna dengkahkan berita Natal ibas paksa enda. Erkuasa kam Tuhan guna ngajari kemahandu, bagepe ngajari perpulungan du, singgo sikap guna dengkahkan sa. Terpuji kam Tuhan, sebab Kristus Yesus juru selamat kami. Amin. Mari ras kita ngogi kitab 1 Korinti bindu 10 ayat 10 telu. Kerina percobaan sireh man bandu bali ngebiakna ras percobaan si biasa, si seh man manusia si deban. Tapi di bata setia nge ibas padanna, labo ipelepasna kam icubai, lebih asa gegehdu. Asum kam ngendanani percobaan, ibre kena ngegegeh man bandu, gelah ngasut kam gengkensa. Jana radu rasi ibre kena pe dalan pula. Selamat wari Natal man bandu kerina ngawan perpulungan, singikuti kebaktian Natal keluarga ibas paksa enda. Man bandu Bapa, katakan dagai selamat hari Natal man nande, bagi penande ia lo induka selamat Natal Bapa, janah kam nande res Bapa, katakan duka selamat Natal man anak-anak di tengah-tengah jabu, bagi kam kerina keluarga silit ibas rumah lu. Selamat wari Natal. Ibas perayaan kebakti Natal keluarga enda, tema singgo itetapkan gerejanta, mekapkan jabu si tetap megegeh ras pengarapan. Tuhu-tuhu meriah kelukurta, bancika kita ngerayakan Natal sekubas tahun 2020 enda. Ku ujung tahun enda, ibas bulan Desember enda. Tentuna meriah kalmindai adidere kita jumpa ras-ras keluarganta. Banci kita radu ras ngerayakan kebaktin keluarganta alu meriah ukur. Tapi tetap si imani te kita makana situasi si genduari tetap nge mabakerian ukur ku tengah-tengah jabunta ibas perayaan Natal enda. Gelahna ibas perayaan Natal enda, jabuta-buta pe tetap kerina megegeh dengan erpengarapan man Tuhan. Gelahna banci kita tetap ngendeskan kegeluhan taman Tuhan. Bagi pe meriah ukur ibas dalani masa pandemi COVID enda. Aminna pe kita i rumah, te kita maka di bata labo terikat ibas ruang ras waktu. Ijat sadatah dua kala pulung ibas gelarna, ije nggo ia hadir, ije ia ngoreh ku tengah-tengah ta. Senina ras turang si ikelengi Tuhan, percobaan si rehman banta genduari enda, rikutkan kitab 1 Korinti enda, isenaken pe maka percobaan si biasa. Si balinge inanami krina jelma, memang payo, ibabo doni enda, labolik sadape kita silakenan, karena masalah virus corona, si tuhu-tuhu mengkuasai doni enda. Aminna pe doni enda ikuasai persoalan pandemi COVID-19, tapi labo kakrina kita kena karena virus enda. Tapi man kekelengan tasi kena, tuhu-tuhu jadi perbeben simberat. Man keluarga bagepe man pribadi perpulungan ta. Tapi lae erbahansa, makana kita biar ndalani kegeluhan enda. Lanai kita pang erban kaipe, harus ngetetap pang kita rebahan si mehuli. Sebab si eteh
Kuga Tuhan Yesus reh ia isurga nari. Ita ding kena kemuliaan. Ita ding kena kebaya kena. Ita ding kena kerina sinasalit. Reh ia kudoni enda. Ku tengah-tengah manusia si perdosa. Manusia si meluat. Si gesuh. Ku jaima Tuhan Yesus reh. Tantangan labo suka. Padiman banta. Tapi man Tuhan. Tuhu-tuhu enda me sadamisi keselamatan. Si isah kena mandoni enda. Ia badia. Kita labadia. Ia mulia. Kita terhina. Kita enda fana. Ia kekal. Jadi ibas perjumpaan di bata si badia enda rasila badia. Tuhu-tuhu enda jadi tantangan simbelin man kalak site. Adilang geluh ibas Tuhan. Sebab dituntut Tuhan kita geluh badia. Sementara doni enda lah nawarkan si eman banda. Maka ibas perayaan Natal enda. Bicara kuga pape beratna percobaan si inanami kita. Tetaplah kita ngeluh ibas kebadian Tuhan. Si pindo gelah iberikan Tuhan kemuliaan naman banta. Gelah ngasut kita ngantusi rahasia di bata. Guna doni enda bagepe kegeluhan ta. Di bata tetap setia. Labo pernah kita itading kena. Padanna sekali ikata kena. Rasa lalap itepatina. Subuk padan si iblas kena nainari. Genduari. Sepe pagi. Kedungen na doni enda. Ia tetap setia. Ibas padanna. Kita ngenda rusur sila setia. Sendahar padan tik nari gokama. Lanai si patuhi. Lanai si dalankan. Makana malam kalateta. Ibas perayaan Natal enda. Kerina kita iajuk. Gelah namin tetap nginget kesetiaan padan di bata. Sebabna sitah. Maka Tuhan labo ipelepasna kita icubai lebih asa ngasukta. Sebab Tuhan tetap si masuk-masuk kita. Maka ibas percobaan si mandoni enda. Bagepe ku tengah-tengah jabunta. Kubas keluarganta. Ibas gerejanta. Si mungkin pebanci jadi terinfeksi positif COVID-19. Tetaplah megegeh ibas Tuhan. Sebab siteh makana Tuhan tetap mengkawali kalak siteh manbana. Sebab ninandai ijenda asung kam ngenanami percobaan ibre kena ngegegeh manbandu gelah ngasuk kam geng kenca. Jadi uga makana megegeh kita geng kenca ras ngala kenca. Persoalan pandemi COVID enda. Ulah benih kita kenta ras pengarapenta. Tetaplah kita resada ras Tuhan. Kuga carana maka kita resada ras Tuhan. Tetap kita toto erlebuh mindo ikman bana. Erlebuh kita man iya. Gelah nabanci Tuhan simbrekan serpang pula man banta. Memang pas perayaan Natal tak sekalian dah. Mungkin enda dengan perayaan Natal si berbeda asangkan tahun-tahun sebelumnya. Manbangku pe secara pribadi sebagai pandita bagi. Umurku 40 siwah tahun. Tuhu-tuhu enda dengan perayaan Natal ilakokan versi pandemi COVID. Adinai dakam ras kita pulung. Meriah-meriah gomenderdakan ras-ras. Pulung ras keluarga anta si ikutan nari. Si luar kota nari peras kita kerina. Merayakan kebaktian Natal keluarga. Tapi laman morahan ta si gelgele. Si genduari adalah si katakan bujur man di bata. Maka labo bene kriahan ukurta. Amin na pere masa pandemi COVID enda. Sebab Tuhan pengatakan sa. Rekutkan ogen tandai. Jangan radu rasi maksudnya radu ras gegeh. Si iberikan Tuhan ngasup kita gengkenca. Iberikan nakaman banta dalam pula. Makasih timai. Sabar kita ni maisa. Sebabna jabu si megegeh sabar ni mai waktu Tuhan. Dengan tetap berpengarapan kap kenrumusan kini teken mabage. Te nandangi silai idahna tetap ia berpengarapan nandangi kai pagi si iberikan Tuhan pas kegeduhanna. Jadi ertoto kita man Tuhan gelah nabanci kita bengket ku tahun 2020 sada. Si tadingkan 2020 enda menjuah-juah kita
janah meriah ukur kita tetap sebab juru selamat ta nggo tubuh kubas pusuh ta tubuh idoni enda janah ketubuhan Tuhan Yesus mempelimbarui gegeh ta, mempelimbarui semangat ta, mempelimbarui pengharapan ta bagi ngasup kita tetap ngidah kelang hati Tuhan si jadi terang manduni enda kerina kita berdosa, kerina kita meleket meluat reh Tuhan maba terang gelah terang sinalsal Kristus maba kedamaian man banta makana memang adilit perbedaan tanakam perbedaan tanga siakap rusur si beratna perbedaan teman-teman menahan siakap lang radu-radu berat nih tapi uga apa pebuena perbedaan tetaplah kita malangan man Tuhan sebab memang si ida masa pandemi Covid enda kerina tuhu-tuhu terganggu kesehatan, bagi ekonomi, bagi persadanta, bagi situasi keamanan negara, kesejahteraan dunia enda, tuhu-tuhu versi baru harus kita rukur karena kugakin surah-surah Tuhan guna mempelimbarui dunia enda. Maka selamat hari Natal man banta kerina, tetap kita semangat sebab ema keriahan ukur ras kemalaman ateta. Tuhan si masuk-masuk kita kerina ibas perayaan Natal keluarga tawas paksa enda. Amin. Senina ras turang sini kelengi Tuhan, sepaksana kita ngendeskan persembahan pengatakan bujurta guna pensiunan GBKP. Kata dibatasi jadi palas, ibas kita nahkan persembahan, endeskanlah persembahan pengatakan bujurlu, alu meriah ukur, ula alu pusuh jumut-jumut, entah pe bagi si terpaksa. Sebab dibata masuk-masuk kala si mere alu ukur meriah. Tupung sisahkan persembahan ta, rendai kita muji Tuhan, ibas kitab mendendenta nomor 230 siwa ayat si pemenang. Mari ras kita arsada ibas pertoton ertoto kita. Bujur Tuhan isahkan kami man bandu, sebab kami pe rasa isi jabu kami, banci radu ras ngerayakan Natal keluarga. Berbagai-bagai situasi kegeluhan di tengah-tengah jabu-jabu kami. Bahan dage makana jabu-jabu kami tetap ersada. Si keleng-kelengan, si ajar-ajaran, si alem-alemen salah. Dengan radu ras kami ngidah karena keleng ati Tuhan. Gelah na Bapa pe tetap dem pengertin nang dangin dehara. Dehara pe tetap mahamat man perbulangan. Orang tua pe lai pesega-segana anakna jadi merawa. Anak-anak pe tetap mahamat orang tua. Sebab te kami Tuhan alu bagaimana. Maka damai ni Kristus tetap menguasai dengan ringan di tengah-tengah jabu-jabu anak-anak Tuhan si erkemalangan man bandu. Tuhan kam si mereka kesehatan ku tengah-tengah jabu-jabu perpulungan du. Si mereka rezeki man bana. Si mereka keriahan ukuras kemalaman ate. O Bapa si mada kuasa, mindo kami man bandu pe, gelah na jabu-jabu kekelengan kami, si erceda ate, erkiteken ibas tahun enda, si ikelengina bagai pe si ingkelengi ia, geleben ngadak kukam, tetap min o Tuhan, ia ngasup
ngenen karena kelang ati Tuhan ibas peristiwa kegeluhenna. Gelah iingetna makana Tuhan labo pernah nadingken ia. Bagepe o Tuhan ibas perayaan Natal enda bansinggo kapulung anak-anak ikuta nari bagepe ikuta sindau nari enda pe Tuhan ikatakan kami bujur man bandu gelah namin persadan keluarga i tengah-tengah jabu maba kemalaman ate keriahan ukur ras kedamen. O Tuhan ertoto kami man bandu ibas perayaan Natal keluarga enda tetap min persada perari ngikuti aturan kesehatan singgo ia turkan ibas negara kami gelah kerina tetap radu-radu sehat dengan menjuah-juah. O Bapa si mada kuasa pasu-pasundu pe pemimpin bangsa ras negara kami bagepe pemimpin-pemimpin gerejandu kerina serayandu tetap lid ibas menjuah-juah. Enda mo Tuhan pertoton kami enda mo Bapa pengendesan kami kubas tandu endesken kami ngawani perpulungan dusi sakit gelah ia pe bahan cimadan pinakitna sebab Tuhan si erkuasa guna memulihkan secara sempurna kesehatanna. Sebab re kami Tuhan ngendesken geluh kami ibas gelar Yesus singgo ngajari kami ertoto ibas pertoton Tuhan ninta dageras ras. O Bapa kami sini surga gelarndu i pebadiamin reglah min kini rajandu sehlah min peratendu ibas doni enda bagi ni surga bereken man kami nakan cukup ibas wari sendah enda alemi salah kami bagi i alemi kami salah kala empak kami ola min kami ibabai kam kubas percubaan tapi ulangilah kami idur si ilat nari. Sebab kam kap si mada kini rajan, ras kuasa, ras kemuliaan, sindekah-dekahna. Amin. Lawuslah kam ku kegeluhendu sekala-sekala. Ersinal salah min terangdu ilebe-lebe kalak sin terang. Gelah adi iidahna perbahanendu si mehuli. Ipujina di bata bapandu sini surga. Alokenlah pasu-pasu sirehna idur di bata nari. Ipasu-pasu jana ikawali di bata kam. Siang ayo di bata resinalsal ibabondu. Jana melias atena ngenehen kam. Itatap di bata kukam. Janah malam atendu ibahana. Amin. Selamat Hari Natal, manbandu pina kekelengan kami Simongan melakukan perayaan Natal keluarga. Salam tegar ate manbandu, salam sehat, salam tetap terpengaruh ibas Tuhan, bagepe tetap megegah ibas Tuhan. Tuhan si masuk-masuk kita kerina, ras-ras kita tetap mendeskan geluh taman Tuhan. Kemalaman nate tetap diberikan Tuhan jadi si kerajaan kita. Selamat Hari Natal. Berjuah-juah manfaatkan Tuhan si masuk.